20 years yonke. The whole 20 years. And you were nowhere to be found. Ngwanaka. Ake hane ke irile phoso. Ntho ke kopela fela mo wena ke kopela fela tshwarelo. Ngikupa tshwarelani awukhuluma isiZulu yazi ukuthi wangishiya kuphi. Zulu azange khona sobulela. Natale ne ke itse ke mmereko ke itse kana he ke fela ke mmereko ka tshwanela hore ke bolle hae. Ngwanaka le no monna. Diphoso tsa hao o sa tlo di etsa. Ake hane na le 20 years o sa mo na le 20 years e nngwe ho lokisa ditaba tsa rena. Ka ho kopa ngwanaka. Asekho salento ekhulumayo. Ngizela eGoli. Bengifuna ukukubona mina ngamehlo ngosi. Bese ngitshele la ngqo enhlavini zamehlo ngitshele ukuthi babami uyisahluleki. In fact awuyena babami wena uma bekajwayele ukuthi ngibani umzikayise. Wena mzikayise angizothi baba wena awubabi kumina.